Ministériu Justisa hamutuk ho UNICEF hala'o lansamentu ba sala formasaun juveníl ba prizioneiru sira. Iha sesta-feira loraik, loron 28 fulan Abríl tinan ne'e, Ministru Justisa Tiago Amaral Sarmento hala'o vizita ba prizaun Becora, hodi inaugura sala formasaun juveníl ba prizioneiru sira. Liuhusi sala formasaun ida-ne'e bele aumenta sira-nia abilidade iha área oioin durante iha prizaun, nune'e bainhira sira sai no reintegra ba sosiedade, sira iha ona abilidade bele hadi'a sira-nia moris iha komunidade nia leet. Ministru Tiago Amaral afirma, durante ne'e diretór prizaun sira sempre atende sira-nia nesesidade, tanba prizioneiru juveníl sira-ne'e kumpre duni devér tuir desizaun husi tribunál, tanba ne'e Ministériu Justisa ho parte prizionál sira tau matan no asegura sira tuir lei. Entaun, tránzitu ilegál, sira kontinua, agora é 29 pessoas iha Becora ne'e, prizaun Becora ne'e. Entaun, ida-ne'e mós tuir formasaun espesiál ba labarik sira ne'ebé iha prizaun agora. Karik oinsá? Durante ne'e, entaun, atensaun maka'as husi Ministériu Justisa, sira, diretór prizaun sira sempre atende sira-nia nesesidade, tanba sira kumpre devér husi tribunál no haruka mai Ministériu Justisa, prizaun, só bele tau matan, asegura sira-nia prezensa iha prizaun nia laran, para depois sira atu kumpre lei, kumpre prosesu ne'ebé balu sei la'o tribunál, mós balu ne'ebé tránzitu ilegál. Ministériu Justisa, liuliu diresaun prizaun, ne'e tau matan, asegura katak sidadaun sira-ne'e sei moris di'ak nafatin, sei iha direitu ne'ebé asegura duni tuir lei, ne'ebé fatin ne'e, to'o tempu to'o sira bele sai. Enkuantu parte UNICEF mós fó apoiu dekretu-lei regulamentasaun aberta ne'ebé sei fó oportunidade ba prizioneiru juveníl hodi bele asesu ba formasaun formál no vokasionál durante iha prizaun. No totál prizioneiru sira ne'ebé sei tuir formasaun ne'e hamutuk ema na'in 29, hanesan iha área língua nian, komputadór, mekániku, inklui soldadura. Formasaun ne'e rasik hetan suporta maka'as husi UNICEF, nune'e mós servisu hamutuk ho madre sira husi GSS. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.